txav nram ntej. Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, lub sij hawm no ces hmo no ces kuv yuav los tham ob peb lo lus thiab los ua tsaug rau cov niam cov txiv uas lossis cov kwv cov tij uas tau pab nyiaj txiag rau kuv mus kho mob zaum no na. Ces kuv yuav los nthuav thiab los muab cov nyiaj txiag los rau peb saib saib nws ho tau li cas thiab ho pab tau li cas. Yog li ntawd ces kuv thov los ua tsaug rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas tau pab nyiaj txiag los rau kuv mus kho mob kuv tus me nyuam uas mob kuv mus kho no na. Ces qhov no ces kuv ho los muab rau peb saib saib, kuv tsis tau tau nthuav saib li thiab os, tab sis kuv yuav los muab rau peb saib. Muaj ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa, lawv haj tseem yuav pab nyiaj txiag tuaj rau kuv no tab sis qhov no lawv tsis tau tau pab thiab. Ho muaj ib txhia no ces lawv pab no ces lawv pab sab nraud ces kuv yuav tsis muab rau peb saib na, es kuv yuav tsis hais los nej ho txhob xav li cas. Qhov no ces tej zaum kuv yuav tsis muab cov npe coj los hais qhia rau peb mloog na, tab sis kuv yuav muab cov nyiaj los rau peb saib saib nws tau li cas. Ces nws cov uas pab rau sab nraud no ces kuv yuav tsis muab ne, cov ntawd ces kuv tsis muab, ces cov uas kuv txais tau ib tes los rau ntawm kuv no ces kuv muab los rau peb saib thiab, saib nws ho tau li cas xwb. Ces ua tsaug rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov neej cov tsav uas nej tau pab nyiaj txiag tuaj rau kuv na. Ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav los ua tau nej tsaug, tiam sis kuv ho los hais ob peb lo lus ua nej tsaug xwb. Mas ua tsaug ntau, kuv tsis muaj yam dab tsi yuav paub tau nej tej txiaj ntsig na. Kuv tsuas los hais lo lus qhuav ua rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug xwb. Ces thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces kuv ho los muab cov nyiaj rau peb saib. Ces tus phooj ywg nws xa cov nyiaj tuaj rau kuv na ces yog ib tug kwv tij uas yog peb cov kwv tij Hmoob Lauj thiab xwb. Nws lub npe hu ua Tsheej xeem Lauj na. Ces nws ho xa cov nyiaj tuaj rau kuv no ces nyob rau hauv no ces kuv tsis tau nthuav saib li thiab. Ces nyob rau hauv daim ntawv no ces yeej muaj cov npe uas los pab cov nyiaj no kuv tag nrho rau hauv no na. Ces kuv yuav los mus xauj cov npe saib zoo li cas, tab sis ntshe kuv yuav tsis muab nyeem rau nej noog os. Kuv tsuas muab xauj li kuv xauj tau xwb, kuv tsis nyeem rau nej noog na. Qhov no ces puag ta nyuam qhuav xa tuaj rau kuv ntag ces kuv ho tsis muab nyeem rau peb sawv daws noog. Tab sis nej cov uas nej twb pab kuv lawm no ces nyaj nej kuj yuav paub hais tias cov nyiaj no yog nej pab rau kuv lawm no ces tej zaum kuv tsis hais nej npe los nej yeej paub. Thov ua nej ib los tsaug xwb na, cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov kwv cov tij. Ces kuv yuav los muab saib saib ho pab tau li cas. Qhov no nws muaj ob peb leeg pab thiab, ces kuj tsis paub hais tias tus pab tau li cas thiab. Nyaj tej zaum kuj nyias kuj pab raws li nyias lub peev xwm, pab raws li nyias pab tau thiab xwb no ces kuv los muab rau peb xauj saib pes tsawg na. Qhov no ces muab xauj raws li kuv muab xauj mus los no ces nws yog 800 na, 800 txheeb peb nyiaj Nyab Laj. Ces kuj ua tsaug rau uas cov niam cov txiv uas nej twb pab nyiaj rau kuv na, twb pab nyiaj rau kuv lawm ces kuv thov ua nej ib los tsaug uas tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua tau nej tsaug, tiam sis ua ib lo lus tsaug xwb. Ho cov kwv tij neej tsa uas haj tseem yuav pab sab nraud los rau kuv mus kho mob no los kuv kuj tsis tau txais tau cov nyiaj thiab, tiam sis hnov li xov hais tias yuav muab tuaj tab sis tsis tau tau muab ne. Ces qhov no ces kuv kuj ua nej ib los tsaug, ua tag nrho cov uas haj tseem yuav muab tuaj thiab ua tag nrho cov uas twb muab tuaj lawm ib los tsaug es nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab ne cov phooj ywg sawv daws. Cov npe uas muab cov nyiaj no tuaj pab rau kuv ces muaj tag nrho nyob rau hauv daim ntawv no na, muaj tag nrho nyob rau hauv daim ntawv no. Ces kuv yuav tsis muab nyeem rau peb mloog, tab sis daim ntawv no no ces ntshe kuv yuav muab khaws na, kuv yuav muab khaws cia, kuv yuav muab khaws cia kuv thiaj li paub cov npe nyob rau hauv no. Hnub uas tus kwv tij no nws txais tau cov nyiaj no no ces nws yog hnub uas xiab 4 lub hli 6 xyoo 2020 na, ces nws kuj txais tau cov nyiaj no thiab muab rau kuv no ces thov ua ib lo tsaug uas nej cov phooj ywg uas nej nyob txhua qhov chaw uas nej pab nyiaj txiag rau kuv no ces thov ua nej ib lo tsaug xwb, tsis muaj ib yam dab tsi yuav poj tau nej txiaj ntsig no thov ua ib lo tsaug qhuav xwb na. Es cov npe no ces kuv yuav tsis muab nyeem rau peb mloog, thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Qhov no tos kuv tsis nyeem los kuv tsis tau tau xav nyeem xwb. Es yog tias lwm lub sij hawm es yog tias muaj cov phooj ywg uas lawv haj tseem yuav pab nyiaj ntxiv tuaj rau kuv no los kuv mam li ho muab los nyeem rau peb mloog tom qab los tsis ua li cas na. Qhov no ces tos kuv tsis nyeem los rau qhov kuv tsis tau tau txais cov nyiaj txiag tag thiab ces kuv twb tsis pom qab nyeem thiab ces thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es lwm niaj lwm zaug yog hais tias kuv rov qab tau txais dua nyiaj ntxiv rau ntawm kuv txhais tes no ces kuv mam ho los muab cov npe coj los nyeem rau peb mloog kom tag nrho na. Ces kuv tsuas los ntsib peb li ntawd xwb. Es thov foom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tau pab nyiaj txiag tuaj rau kuv zaum no, nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nej pab tsawg xwb los nej yuav khwv tau ntau na, nej pab ib los nej yuav mus khwv tau ob ntxiv. Nej lub neej nej ua kom yuav ua kom tau kaj siab lug. Qhov no ces yog ntawm kuv tus kheej uas kuv tsis pom qab yuav los ua nej ib lo tsaug ces kuv los hais lo lus qhuav li no xwb los thov nej zam lub txim pub rau kuv, vim yog rau qhov kuv yog ib tug neeg txom txom nyem los haj tseem muaj tej mob txawv txawv los raug rau kuv tsev neeg thiab raug rau kuv tus me nyuam mos liab thiab ces qhov no kuv kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Ces tsuas yog hais ib lo lus qhuav los ua nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug xwb na. Ces kuv txais tau nej cov nyiaj lawm na, kuv txais tau nej cov nyiaj lawm ces nyob ntawm no ces yog li 800 txheeb nyiaj Nyab Laj no. Ces kuv los txais tau nej cov nyiaj lawm, ces thov qhia nej paub hais tias kuv txais tau nej cov nyiaj lawm ces thov ua nej sawv daws tsaug na. Es qhov no ces thov Vajtswv ntu foom txoj koob hmoov pub rau nej, kom yav tom ntej no nej haj yam mus khwv tau ntxiv ntau lawm yav tom ntej xwb. Qhov no Vajtswv yuav khaws nej tus nqe zog, thiab Vajtswv yuav pauj nej tus txiaj ntsig rov qab rau nej. Kuv pauj tsis tau los Vajtswv yuav pauj tus txiaj ntsig rov qab rau nej na cov niam txiv kwv tij neej tsa uas yog cov uas los pab cov nyiaj no rau kuv. Muaj qee tus uas lawv tsis tau tau pab tuaj los Vajtswv yuav foom koob hmoov rau lawv cov ntawd huv tib si. Lawv yeej yuav pab tiam sis lawv tsis tau tau pab tau tuaj, tiam sis hnov hais tias lawv yuav pab no no ces tej zaum lawv kuj yeej yuav pab tab sis lawv tsis tau tau muab tuaj xwb no ces ntawm no ces tus kwv tij ntawd nws txais tau cov nyiaj li no no ces nws ho coj cov no tuaj ua ntej. Es yog tias lwm niaj lwm zaug yog tias lawv pab tag tuaj no los kuv ho rov qab los muab thaij rau peb saib ntxiv los twb muaj, ho tej zaug yog hais tias kuv ho tsis thaij ntxiv lawm los twb muaj. Qhov no ces kuj hais tsis tau hais tias yuav muaj ntxiv, ces thov ua ib los tsaug rau cov niam cov txiv na, thiab cov kwv cov tij uas nej pab cov nyiaj txiag tuaj rau kuv. Ces ntawm no yog 800 na, 800 es kuv twb txais tau nej cov nyiaj lawm na, txais tau nej cov nyiaj lawm ces thov Vajtswv ntu foom txoj koob hmoov rau nej xwb. Ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb ces lwm niaj lwm zaug muaj sij hawm ces peb mam ho rov qab los sib ntsib dua na. Es sawv daws nyob zoo.